Hangge namai, anui kanggiabe seu farewell feast tensam ze lamui de lei. Asang du tokeu sang ngam lei i, pa heu youth me hangkat tew ze, anui youth me leine hangge example ibe, pa ne heu anui as a Christian, anui youth ma heu lu nga kau lei, Christian ma heu lu nga kau lei. Pa ne youth me ruage bam lu ze, pe gu tâ keyibe ram lei anui ngau bam lui da, pa ne tâ keyibe a kiebe tew lu ngau lu, pe mui zua ne preaching tew mak pi leu lei a, pe gu character pa ne lungai dibe thiak, pe thakbe pie lu a, mi lung wangchangbe, rangai dai de lei. Zene pa ne namai, pa lungbe gene example kat chang ze bamme peireigene namai, pe gu last pe mei pui chang lei ze, mei zun ze mei ai, anui hangge example ibe, anui zu kethei ge aibe hang ziegene du de lei, pei pa lei ze, mei zun ze, pa anui church ge, church hangge, zai anui department hangge, mata tew zun ze, tew waibe lei gum ze, tew waibe gum ze, pei pa lei ze, pe napeu ram, ta kai ne, pe gu contribution church hangge peibe gum ze nang lei ze heu, sau mak ze heu pei si bam lau zai na, herangeu dibe ge lungbe pui chang ze, zai ne hingnam lu daube pui chang ze lung lau ze last ge nang lei na tu da. Tokeu sang de lei, haimena hangge exemplary ibe, haimena hangge tewpat kai zan de ne. Railang ge sang du tu de lei, ziemna tew zene. Zan de na tew gu mi, haimena gu ge, zai de gu lei. Anui zai na tew zai zene, anui zai na mak ge, anui kang na tew de zene, chu tokeu sang lei, ze rang ai lei. Hello, hangpeu peu lei ze. Nang lei ze, anui kangme he, anui ziem du, lu de zene, chu de tokeu sang lei, ze rang ai lei. Ze, nang nai ne, nang nai gu marriage ku mei ze, ze ne lu lei, haimena chi kam lei he. Nu nang nai marriage tew ra ze, biblically approve, Bible ne approve tew gu marriage lei, ze ze yan wai lei. Bible ne, Hera ne recommend tew singbe, haimena hangge, Bible ne approve tew gu nang nai gu marriage lei, nang nai tokeu sang lei, ze ze rang ai lei. Lu ze, nang nai ne, chuna, haimena hangge exemplary ibe tew lia rui mak ze, wang dai be lei ze family, exemplary tewbe family lu kai ra. Nang nai chaname lu kai dai be lei ze exemplary, haimena hangge tew liabe family lu kai dai lau ze be mai, haimena kelum tau ai lei ze be, ne kiam mai de lei. Heu mak ze, nang nai hang na resource bambe kena lei, yang ngau pat lei, sang lei ze resource bam lei, anui society â ne nang hang platform bam lei, leu du, nang ram society ge, nang society ta, tat lu ze nang resource person tew pau ra leu du, anui na tew ze bam mi ra he, i sang ze bam lei. Pa sang ta resource ne pekit la lei. Nu anui ze mengua ne platform sa mei lei. Pa ze nang ketei pau ra ze, resource person tew pau ra ze bam lei. Ki ne pekit ze bam ze bam pui de lei. Lu ze namai, reigang le de lei. Sabo Foundation gu, kau lei pa ne, coordinator lei. District ga pa ne tinang ma lei, anui ziem tew tew ze he. Nang nai ta ge resource pekit la lei. Nang nai mai society hangge contribute tew ze bambe zai. Kedei hangge contribute tew ze bam ze, namai ne loyal mak ze, namai hetew ze bam lu gum ze, ku mei chang ne lei ze, hetew bam rang ne kiam mai ne lei. Ne nangnai society ge lei ze, anui church ge le da, zai ne anui Zeme society le da he, sang penui ne ngau ten ze ngau ze bam de lei. Namai, heu ngai ze bam luigum ze, kum mei sang lei ze, heu ngai ze bam lau ze bei ne kemai ne lei. I gene wang de lu ze, anui church ge lei bam mi bam mei lei, anam ne ze ngau ze, penui mâ chi lube da, ngau de lube ziegene penui ngau mi ze ngau lei, ai Sunday school ge lei so mak de lei, anui youth ge lei so mak de lei. Ngkeu ne ze anui Sunday school mbau za ne, mi se kesang de lei, kane nu karang di gum ze, pa le pa de kesang le sang de lei. Sawai mak ra, sawai lei ze ne nangnui du, tiak kai, tiak kai da ra de lei. Tat ti ram du tiak kai di gum ne. Tat ti ram du mi lung ne ta de lei. Sau zing ai da, bam tu ra tu lung. Bam bam lu, tat ti lu ga zing. Kia lei kian rei ta di, de gum bam lau du sa ta di. Anui teu ting a gum lei du wang ta tei ta di da la, mi lung ne wang chang lak lei. Anui ne, kachibe hang dai da ga, teu chi lak lei de ki lam lei. Kane bam ziegene, nangnai a ne, heu mak ra, ze nangnai gu, mi lungsui da ning aibe ge, nangnai ngkeu ne ze bam de bam leu lei, aige bam ra hang lu mai lei, nangnai gu ta ramme ze, ziegene, nangnai bam di zai ne, aige anui gu church lei ze lamui lei, ze de, aname ze Sunday school lei lamui lei, mak ze BYF lamui lei. Lei BYF kane stage kat tat du da, kane nangnai ne Sunday school zu ane ngkeu ne ze, children ministry zu ane anui zat me ze kane chube ziegene nangnui aimena, nangnui mâ chime ne ngau chu ra hang chang de lei, ze de nangnai tat le rang ne lei, yangkeu ne ze, mi kina tew ze be sang de ze, tokeu kesang de lei, nang kebambe hige, nang gu level best gene anui du, anui gu society, BYF ne mak ge Sunday school kechangbe nang tew ziegene, anui na hangge mâ tu pei sua de re ga da, nang gu ministry be ziegene, anui mâ tew sua de re ga de lei kane, nang mei tat pe hige, mei mi ze tei lu ze, nang pau nang nai nang guang gu mi ze ngguai, mak zai nang gu herakiangname gu, nang napeu ki gu, nang napeu ki telung ze, nang telung chang ze, nang ne ibe telung chang ai lu ze, hera ngeu tew kandibe kelak chang ze nung ai lau, chibe rang ai de lei, pei, kage kang tew ze mi kina tew ze be rekang te lei rang ai ne lei, ai mi kina tew ze be, mina tew ze be sang de ze rang ne, ngau mi ze ngau ai lau, kelak tewbe ge, Christian gu kelak ibe, pei nang nai ngau, nang ngau lia gai lau, kedei prei ga nai, mi mang sia mai lei bam lei, mi mang i mai lei bam lei, a gu pat de si du, mi hera dagene, anai saki ibe tew lu lei, chi de nang nai, ning ai tau si ze, nang nai kasu lei si ze, ngau lung mi lung ai lau, kina du lei ze, pei ze, hera ram chi lei ze pa chi kesangbe kau lei, mak zai kedei prei lungbe te se lei ne chi lu kau lei, pe ziegene ngau mi ze ngau ai lau, chibe, nang na kagia bam ge ta chang lak ku da, ta ra hang le, wang lung chang lak ku da, pe ziegene, ngka lei ze, ne kau de lei, a kina lei ze, dina siabe kau mak lei, dina ibe kau lei, mâ chibe kau lei, pera mâ chibe ze tei lu mi te lei, ngula anui gu church ne kim pat te ra sang de ziegene, anui gu church ne ibe lei ne ze pa ta ga lam mi de lei, pa ziegene nangnui lei ze kau de tat lon ne du, tei mi tei lau, a gu chi ze, nai ka kalumme gu ranchi, ka kalumme gu family chang lau, chibe ze rang ai de lei, chibe ze nangnui, aige kina haimena youthme suabe lei ze rang ai tau ne lei. Aigumbe ta ibe tew gu ibe ze, degum apau su i ’ntew ra hang du ga de lei, apau su i ’ngkeu de ra hang du ga de lei, be ziegene, kiname dung gau, nangnui lei ze apau su i kangkeube, aigum ze, anui zatme, anui zatme, puipeu, nâu tew ra, mei ra, ku ra, nangnui haimena, ning kam mai lau, aige wang ze bam mai, penai ne ngau runne mak ze, anui haimena lei ning kam mai ra de lei. Meram pi kim lu ze, kim tat ra hang tew wai su lau, za helam tat ra hang ning ai su lau, ze haimena sa rang de tu ke da. Tew ze bam da, asang, su lei ze di ze tu ke de lei, pa ne gum da, pampui, ibe rang gai mak dina namai, aige anui pe mi hungbe hige anui herua mak de lei. Pau ziegene su di ze tu ke lei, namai, aige wang gaibe ne anui ne, hangge mâ du pei gai rabe ka de lei. Kane du, anui BYF hangge nang ne dai seu ze mâ tâ tui di, anui hangzie ne dai seu ze herui di mi. Dai ria ge anui hangge nang backbone chang ze bam mi, ze anui ning tau sam gai ra ge anui ne wang kau de lei. Ru kakaibe ze farewell party ze de lei ha. Aipau ze, pe gu youthful anui kangpui asang gu, pe gu youthful life, pe gu helui boring ting ze, chipau ze farewell tui kau lei, pampaupui tui na mai ze welcome party de lei. Miram ze ramme, pesu, lunei kau ramme mesungga ze lam de lei, kane chipau kau ramme reject tui lu ze, anui gu society wang ai zene, pelingsing a welcome party de lei ze rang ai da, zai, nang nai du lei ze di ze tu keu lei, penui haimena ne rang ai di ze, i repeat de ngam ta, nang nai du di ze tu keu lei ze, haimena play tui ze rang ai de lei. Sangna ka gu, BYF gu leader te ze bam nai, gu pastor, nai ya ka mama zikina ne. Nangnui du di ze tu keu sang lei, namai gu ne ka, aige program tew ze bam ne ka ge, tem di sang lei, ge de, bane worship bam bane ka, ka worship bam, wang bam lei kane heu tew sak tew ze, nangnui ne, nangnui kum sing ne wang na, lang ai ke, ngu ze nai ze, namai program kedibe sa de na ya deserve tew ba tew pia mak lei. Tesu nangnui ne mi du hung, mi hung ai ne, mi ngeu tew ai ze nangnui ne mai gai program tew di tew ni zene, Anang du di tu keu sang de lei. Hegiabe, mi ze menau tew lau, mi ze menau tew lau, haimena ne rang bam lei. Ele mi ze, hangke lei, be ze, Tangkhul peibe zai du, Hmar peibe zai du, Kuki peibe zai du, aia, pesie de lei ze ba, i mei mak lu ne, seusia bam ku de, kane leu se du ne ka, heu ka, ne ka lei mei mak rei de gai leu se du ne ka, zene peting heu na wang ai dege mi hangge. Aiza ne ziemmena gu nature, anui gu ziemmena gu nature di ku de, tewbe lu na, ne ka ge anui heu nguansangme, anui union tew ze, kat tew ze bam lu ge, heu tat zing tat ra ning aige, ning ngam lak di lei. Ne, kahegia gu lam ge du, ne ka ge kekieme ne, hegia, nang ne hegia, teri che se heraki ne gia, nang ka mi du ne rangbe, sam chum tew na mi hing du hing da biblically proof tew ze, sam rit kesang de, heavy sang ai pung ngam lak ge. Heu rangbe ze, ne ka ge kekieme anui ro ge gumbe pe mak ku lei, hangsang ma ne, 19 wedding ze trend kat gume, wedding tat gai ne, mâ put pung tatbe, azang pe put dei ze pung tat lau, heu apau gu, ka apau lei ne ka anui ro ge competition gum tew dibe, hangsang ma ne chi gume tew ngam lak ne du, pe mak ram du pelane bam lei di dage, heube chine ne ka i ne rang ai nei ba ne, i, ya chi gume tew ngam lak ka, ya gia mak ku lei, pak tu lei ze, mi, chipau tew ngam lak ku lei ze ne justify tew se lau. Ya nangnui, mâ miramme pung tat gum ma ya pung tat ngam lak lei ze ne, nangnui hegia mak ku gua justify tew se lau. Tewbe lu ne hera ne, nang, chipau pung wang mei, pung wang mak mei ya, it doesn't matter, hera ne matter tew mak lei, hera ne cham mak lei ze ba ne. Kane i ne ning aibe ge nangnui tew mei tew mak mei, nangnui, tew mei tew mak mei ne pa chak ku de lei. Ziegene chigume ne ning chu kai lu e, zina kelo, zina ramme chung kau sang mei, chipau zane secondary de kane primary, anui gu first priority â ne, hera ne anui dage lu nei ze, chize kau mei chize ni focus lu tew ra de bei. I, malui malui su kinam lu rang ai nei bei ze kat de lei. Na i ne rang ai nei, ma, kekieme ne i ne gu experience gene a kam ram gene, a gume pat ti ram bam mei ge, nangnui a gume heu ning ai mak hangge rang ai nei bei rang ai lei. Miramme ze nâu tewbe lei, i lei ke la ma ne, miramme ze nâu tewbe lei, tewbe lu na, ma exchange tew wai dege, knowledge exchange tew wai ge, mi gu society lei di pe lei. Ne ka ge anui Zeme gu knowledge, anui gu, Zeme gu knowledge ne bam bam pe na anui Zeme anui runa di pe lak lei. Kane hela gu knowledge pung wai ge ke gu cultural exchange bam mai ge, ze di pe lei, pelane bam la lei, chise lei ke ka lu ze. Ne ka ge, ne ka i ne rang gum ze anui union tew ze bambe anui hela tew pe nzabe ze i le hangkat lei. Ne ka ge, nzikum i keme ka pui nang bai worship wang mai ka lei rang lei. Christmas tew be ne, Christmas tew anui church ge anui ngi ne, hengi ro ne, sa to mi gu church su sa to mak ge, Christmas tew be ze ba anui gu church, anui gu ZNBC ne tew ba ngi lang lei. Town ge be zai nu i ne heu, peka ge heu Christmas tew bro ai be ge anui gu church ne ngi mi lang lei. Ze Christmas ting ge anui, haimena heu pesuage wang lu heleu tew ze leu sa ze, helim ne, hangleu ramme helimme pat lu ge, nzikum Christmas ting lu ge ne just randomly mi hangge, mi meu lung, meu lei be lungsui du kat tu ga, ma ka gene mei, ma ka gene i meu da heube lungsui lei kat tu ga lei, mei lei mei la. Ne ma ka gene leu su du i mei sing, mei sing de heube lungsui lei kat tu ga lei leu su du, nzikum ka lu ge, Christmas lu ge anui ne, Christmas ge du mei, New Year ge du mei, anui lei tewbe anui puinung ramme helim ngau lu ge, chipau kelo mi lei, ka chipau kelo mi du lei, ma mi du lei mi ka'nchi ku lei, kampau ku lei, mi du bam mak pi da ga mi lungsui ge, mi apau church ge, apau church, mei de na apau church ge bam ta du da, hung heube gu lungsui lu ge ne tai ge kuk wang kai. Helu ge, ma nu mi kau, mi sui tew mak gu, mi sui tew mak gu hai ze, heleu tew pri ne, mei te de na, mi ki bau, mi ki, mi gu family ne lei bam sam tau da, mi gu church ne lei bam sam tau da, helu, bam sam tau da lei. Lu ge ne za, a gume worship, anui ma Christmas tew lei tew sam tau da, heube gu lungsui anui ne wi ning te kai lu, anui ne associate te pau mai ka. Hege, i chipau mai ne realize lei, chipau mai ne hit te kau i, mei lei na, mei lei zai lu, mei sing a nang lei zai na hera ne, hera nang kelum kelo lei hera gu nang ne, i mei sing ra hangge tew wai di lei zai na, a gu prayer ze, it might sound selfish, a gu prayer ze selfish tew lei leu su du, i mei bil mei tat pi leu su du, a gu church ge i bam ngam dai ra hangge, pei lau, ai he kaklum, ya he kaklum lei, chipau Christmas mai ga a sui sia lu be chang ne, i hit te lu, pau chang ne, pau so ne, i mei ra du, a gu partner hang du ma du kelum so du ma lei ne, chipau chang ne, i kelum chu lei. Hege, kelum mai dige. Hege chipau, rigang, ra ne rigang lu lang mak ka. Hege ne rigang pa chu ne lu chang lei, i be chu, mak mak du, a gu nature ze ni hele gu nature bi kalo da zena ne mi du hen sa wang lo ge mi irritate te lo le wang lo ge. Kane, he, da ring, he kelum mai, kelum mai, kelum mai lu be chang ne, assure te pa gai chi gene, rigang tu le ka kai lei. He ba ne, ne ka ge wi, i ne rang ni ba ne, i ne ku te bi ne pau pe, pau mention te ri ba ne, most of the time lo ka ki ma ni hele me pe ni ne ne wang ku lo ge, mi ngau lak ti e, ze ba, hera du le, hera da le, ne du ne ma hera gu opinion le di gu mei le, ne du ne ze kai du ma kai lo he, just irritate ne, he sa wai di le gene. Hera ne, hera da ne di tona, even if that person is meant for you, hera ne nang nang kelang ai di pe le tona, hera ne nang lung, mi lung na kai le kane, nang ne kelum mai lu za hera ne pe pe ma le na, nang lung le le, ne pe mak le le, ze be i ne a gu experience ne rang ai ne. Na, very unnecessary kane, apau ra ma ne detail, little detail ten ten ne unnecessary le, lau le lu ning le, sa ma kane lu du, a gu experience le rang ai ne le pe, a kina ma ne pe chi ne be ge. Hai se da ne, tokeu sang de, once again, tokeu sang de ne, namai ka, wa mai ze bambe, namdi namai ka, aige, hangke, hangke, sapchu mak ze, sapchu ze, madam mai e tokeu de, haimna rang mak pe le su du i chi de le namdi aige, tewbi lau na ne ting haimna kan so pe ting le ne ting a ne, ne mi mang tat ra ba hang program ku ai mei, ku program ku ai mei, program tat ra, tat ra ba kanang lo ge, mi ne ning chu kai mak ba mi tat du ning mak, mi tat ra du ning mak lei. Ta le tat ma ro de he kulam tham ta lei kane, namdi pungwang chang sing ai wang ai be ze, aize, pelane de lei, nangnui ai wang chang sing ai be ze, nangnui tokeu deibe, nangnui mi zo ne sa mak su du, nang, a sipui nang chu hung leibe sa mak su, nangnui pum ai ge wang chang sing wang ai be ze, di lam de lei ne, ya tokeu sang de haimna du, ai ge gu, pastor du, ne, ai ge secretary, ai ge kang haimna du, tokeu sang de ne, worship ta kai ne, raki a Sunday, anui Sunday sang ne tat pi du mei, mai le na raki, raki keu lu sang, raki keu ge, kelumbe ge lei milung pa sang mak du, pa sang mak mai du bam lei, mi hangge teleu che mei, he nda sangbe kat. Every Sunday da, Sunday da, raki keu da he du gu mi hangge, nda sangbe kat bam kau kane, anui youth me kau ni worship ten sang ne ge, worship tat be lo ge, kelum du kelum mi, mi hangge lu tau sang spiritual te sangbe kat bam lei, ba ziene, neka ge anui BYF neka anui youth department te ze bambe, quantity anui gu heriak, periak ki pe ne mak ge, quality le neka ge bam sang la lei pe, pau lei gum ze pe, apau i bu gu neka i ze bam gu pe ze constant te ze, apau gu, teleu che se ka powerful te sang ze bambe apau gu strength ze, ga ke mak ge apau gu quality ze ga ke mak ge pe tat ze bam rangge kelum tau ai bam lei, ne nangnui le neka nai lung hang dai ra hangge, new step hang dai rabe ge, chi da chu dai rabe ge, nangnui le ne hangge kelum tau bam mai hau ze, hangge hang ne, okay. Hera gu ringting lu tau lume dui ze, hedui tipin luabe ringting benai nzua lei. Hedui tipin chebe ze, elaborate tew gai ne. Medau du tipin a zau tak, zau tak mak lei. Zau nei la zau, zau lau la ta di ze mak ku sui. Lua ta gu. Lua sau zat mak pa luabe dui ze nangnui dage bam di gu lei. Aize ringting a kat, mi dage ringting kat lu tau aibe dige, ziemmena hangkat ringtingbe mi hum zu ze value tew ku namai, pui dage tewbe ze, i a sui kaksang kau ze. Anui rapeu mai ga, anui ruage nang kangkiang ni du ra dau ze, pa, sui kachang bam ta ra lei. Ze anui ruage sangme visit tew lu ze, angelme visit tew lu ze. Aname a gum ze, mi hangkat ne hangkat chu, ning kui, ning su, hangkat lungwang da bedeu sat ze nangnui chat ra lei be ze, anui rapeu na sui lang bai lei. Pau zene, ziemmena hangkat ringting ge keringme bam de ga, apau gu ringting ze, ziemmena hangkat du kegei tau ai, kat du kegei tau ai ge, value bam kam, ma bam tew da lei ni. Pau zene, nangnui namai pat ze bamme gu ta ze, Hera ne mesui kasang de lei. Hera ngeu tew kandi, Hera ngeu tew ndi da dege, church lui pelui i di, pelui ibe church sang di, pe gu department sang di, bam ze. Hangkat, hangkat chu ge nangnui du ngau dege, nangnui gu background du sang kam da, Ze nangnui gu ta le responsibility de samkam da, lese du wang herua lu ze nangnui kakachu hegua tewbe ngau ze, herakiangna tew ze, in charge lu ze bam ze nangnui chu i ketuabe tei lei. Apau tâtewbe ta ze nangnui dage ringbe lu tau bam kaibe mai dezaine nangnui bam rei rei nangnui bam chi lak lei. Tat kai mak lei na, wang a lu ma lei zena, mui lung keu mak ku lei, chida herua na sang di de lei ze de ze rang a lei. Namai pui du ge, nangnui ne kanuibe tâtew lei rang lei, kasang da, kanuibe tâ da kelabe za zena, responsibility sam gu da, zai, mi gu tâ ramme da, sampat gu da, lese du, nangnui miss tew sang de lei kaseu gu de lei, nangnui gu fellowship ibe nangnui kakachu lu tau bamme, kaka gu service, kakachu ngua bam gu, ze tâ ze sau pa karabe hang zene peting kat ne du ga aige wang de lei. Pe bam pui lei ze, pe pau re ga sang de lei seu gu de lei. Aigumme gu mi kangme kekime ne misu ga wang zeu, mi gu department ne misu recognize tewbe ze, tewbe ta, tewbe ze. Aize hera na ma lei zena, pa du lu tau la gu. Ze anui du tew tau la gu lei. Ne du hera na na hangkat sang zene, aigum gu service, aigum gu fellowship ibe lu tau lu tewbe. Zai ngka sa keu dibe, mi kinam ramme ne sa keu dibe sam kie. Wish tew da ne du miss tew di ra de sui. Nangnui a seu mak lei na, wang dai ma lei na, ngkia dai ma lei na, se lei se gung gu de si da. Mâ ga anui miss tew sang de sui. Chigume bam ze, aize hera na gu character de lei nui. Kakachu chai la bam ze. Mi gu society ge, keu ne ze anui youth ge, makai Sunday school ge wang ai luage, tâ dai ki ge mei ze ngailube, leusi raube, kiabe, kaktheibe, pau lam ramme, chigume tew ze bam ramme ge ngau lu ze, mi lung wangchang nia lei, anui ne mâ du peirui gai de ra ga lei, kane leu su, nang gu service, nang ne tew gai dibe pela leine ze, peize hera ne hingnam kedibe, nang peirei du pei gai ze, bam lau kacheube, anui society nggiat ne acheu ze rang tau gai de lei. Ai anui kampeu rei gang lei ze, anui church ge nzi kum ne, nai kum ne, TDC sing a rei da nang chu lei, i lei, acheu ze pi kakat leu stu anui wang ai ze bam luage, anui hangge tâ dai ki ge mei ze tew gai de lei. Keu ne ze anui VBS ting ge lei dai ki ge mei ze ngai de lei. I na mi dage ning kam laube plan ne lamui lei anui gu service ram ze. Ram leine ge anui ne peirui da ga lei, ram lei su, anui gu future lunghang rabe ge peize hera ne hingnam kedibe, pei gai de sang lau, seube rang ai de lei. Proverbs ge acheu ze rang ai lamui lei. Kelak i a hang ane, heki ibe tew a hang ane, makai gari ibe tei a, kecharangkâng ne phuiting ze lung a ba ne, lung a zaine pat tiu lei. Na nang pau nang pai ne chipau ne suang ai diak ti kau lei, lei nang chu ane. Mi zu mi pau mi pa ne, nang a kelak lungsia bam nui, nang a nang hai nang hega ze lung bam nui, mi pau mi pai a siang ai mak. Ane leu su mi pau mi pai ne nda ne, lung i lung heu bam lau, ze mi pau mi pai ne, suang ai di kau lei. Kane leu su, mipuimi, kilung kangge mâ kata leine teleu kam, kilung kangge pegi kebam leine, hename hang mi zu, pe napeu hang mi zu, pe pau hang, pe nai hang, pe ki rei ki kang hang, tinggeu chibe pui ane, pe mi hung katewbe, mi ne zu, pheu bi leu su, pheu tau lak ku lei, acheu ze Bible ne rang lei.